Panjan hiri APHLC yatumpen perangkeme kanipon. Lakhain kora phone nilip MSC constituency ke parlo Panjan hiri APHLC yatumpen bini ni phai thong ke phai kuni surhine reng kora phorni perangkeme kanipon. Kidamtang ni phai inkora rarkep phai kuni surhine reng kora phorni nilip Panjan hiri rong phar arong pathua klamalong BJP mass joining ame ke padok ponalong Panjan hiri APHLC yarada tum BJP along kaching bedun pualam abangke ahok kali pusi Panjan hiri APHLC atum pen lam klar chepi pon tang te lam klar kipi pon atum pen alam thele arju ponana Fransi nilitum Panjan hiri merabiti area arnisi BJP atum mas joining ke pedo puthak nilitum nalitum pen chetau naku nalitum marake khalo na tum ke bang kana pod atansi nalitum phana ke ropi party lo nasi pini ve ka chingro malong lason helo lanili dungalong kedo alang leke Barnabas Teron APSRC Central Committee along IT cell secretary lo alang helo Lapen puni liar hingga alang lagi wartoning ki alang lagi hiri pias alang presiden lo lapen pu niri dongke do alang lagi bana tension longhar alang lagi bangke hiri tengah orang pias alang presiden lo lapen halapu adunga bangke Prodip Teron alang lagi bangke hiri tengah pias alang secretary lo lapen niri bangke bikhatok bi niri PSRC alang spokesperson kardong Lasi nilitum pini ve kanije kan tung lalo nili palong lok botai chok silo PSRC atumaphan botnam nakipi BJP along nangdun laplo pusi botai chok si mas joining along tan nilitum phan akoy nakipi pot di lapen la botai chok si along ahongkha Kabiang long asiam tuliram long hang kaniyat teng pulotang te bang suring koi bang letang lo nili balong dep tang te amni lip along amat si bang suring koi rawe amut atut person mat si 17,000 something la nasi labangke totally kapacho bai posi nili tum pini dat Panjan hiri area PSRC ya komiti mate abitung atumpen rat athani tum klar dat lapen wai sab alam kachini la non ke damtang taring kora narke BJP atum hiri longa mas joining along sitame bang suri sira bang trok pusi press media long lapen social media long bethe sitame akai tuliram long hang kaningje sitame lada ni tum paklardum dat lo amut amat si bang thongkep kalite bang klikep bang gaji nale tum hala mass joining program video clips along samena nale tum thek ekloi lasi lasolam koan ahok lapen koan ahok hema klar dak bangke ladak hiri apies presiden alangli wartona sangho amale nale tumanu pathan thoina ahok lo nai tum kherang ke bitum hani tum khang ke nitum hiri nang singrong khar arong long BJP atung mas joining pedupon along nitung ban PSRC akan botnam pedupon lam the bangla sonlo kidam tang inut bahengi alang nitung long pen amen en ponlo tame hala bang suarni inut bahengi alang itu amen ke en pon bangke na tumrat karbiang non kan pis mental nang hunderi lake alang itu mithang masi labang so Masaning long armo thai chi pong ye phansi alang itu mitha munit masi chi pono la pen nililong non nili hilhiria PS president nalo nililong pen kidovek amuni le alang itu handak masaning ke kali ke non nili to budi long nili committee long do khip sai dela selang itu kitun tang non alang itu nili non pen amen ke en pon ke alang itu malong BJP hiansi alang itu bothot nito amen en pon si alang itu mitha masi mapla pinina te charchu kami thama charchu pon bom ma joining arni ago nani mena klang pon all bang sorni nili phan nili men klang pon pusi nili charchu long lata ka bonnam thosi nili bang lo nili phan bonnam polo nili men en polote EPSRC amen en polote lalang itum la an se ang kangpi aji thang kolong ko mate hilhiri dangni tumke men sirong phar
polling center lo makani tum sia nikal bang ta lead bomb high bomb so posi ni tum han pa bel je phan alang tum bidilang nukel ni limens pami el ponder la sina tum kar beng long kan pi arat tum ta man hunderi la posona kha na tum along tel a ps along sami la phong thana ngi tom buji alang tum biji pi asong tum bodnam a system nang clemency pothot kar beng long epsr se phan ki pa bob je phan chakong ki pa bob je phan salang tum bor iponji la sinon mili ki hek pen na tum phan media hoya porte atum phatme liling aklong pen ipesar sa kaudong palestinian wansi pajut kong kardom to aku puthot alang ipanta kiro pipartilo la pen hiri thenga aps a committee atuma president la pen a secretary matame la dar dolo alang ituma phanta anisya mas joining a hot a men tokponsi alang ituma phanta BJP yang join dun elo kusi officially la tum pache thang tang lo si tamme non la solam kuan hok hema bangke non alang itum a president a secretary amatle pache thaning na karo nili men lage tension no pha thenga APS tamben APS RC accident no binung we press meet ke donan ko athe ke la puno ke dam tang takin ko era ni ke BJP mass joining ke padu pon along nilitung han emen na tagang pon ko de la ke nilitung ke emen idunong le la pen nilitung idun sa dunong le la si alang itung hadat emen na tagang pon nang ke alang itung ke chok si to kok lo nilitung BJP ki donji ko bang nilitung asap itamatha thelang Kimang mata welang BJP na kecipa obrun joi tidun joi bukan ke nasi karbi yanglong karbi agrat kedoan karbi yanglong kedoan labang ke nami tum nami ni nami poka diri ni tum tier do tipsi dolang non make APSRC kasisong ale pangtang na asosiasi padina lalu puan melo nili lapuan si kengton kofo madam la pen not puthot hiri tumalong hiri thengar yes secretary Terona samuda dolang ita ko tampe pache tham tuina no por kilo apransi pirangke media korte tumpan kilo piparlo ini nilitum komisan alam nalitum kapacita kipan nilitum panasona update from nangi people asi nili pransi ke la BJP da kiri long claim bang ko tumpan condemn lo athima nilitum BJP along dunde pin pen nilitum amen ke pen ada BJP join enu pu labang so men ke enpot da ke nilitum nindu pensi alang nilitum pan condemn nang ko athima nilitum pan lason anong junu kiban pot lasi nilia kapreke ninji thai belo ni hiri Thengar gang APS along secretary lo rapen kidam tang hutan ni ada puling along agent mane kulola sona agency dudun lo unke hala dapen ni tuma munit BJP long ki join dun puke awe akema hala dapen ki join dun ni video hai ta chithek lo pinangan ke rong so tum alang ni tum si join dun lo lake alang itum apan meeting du nang ke hangpen amasi hadak amelto konsi ke pa join pon la sonsi ni kachini du basi ni tu moment ke enpen la son khobor ani tu apan nong kijo tu pa ba join nesi ki ni la bang so lambang rada thengno paklar la an halak ni ala BJP mungkin masih BJP along aku ke join tu palang pa na ahok nilito ma video clip kila teng te la son do athema da ki join dun ko te